المرسلين من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أمها لبت بيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميدوس ألغن منجي مدرسكا واحد دكالاني الله سبحانه وتعالى එකලාගේ බාවා ලෙව්වි මූරිති ආයතවගේ තරෙන් ආයත අධිහම ආයකෝ මියදුගේ මි ආය බාවා ලැබුණ සව බලගොන් මෙ බලාලමුන් අල්ගොන් මෙන්න ඉගෙන් දාන අල්ගොන් මෙන්ගේ මුජතමවගා හුරි වර බෑවරු මස්සල්තන් හල්ලු කුරුමුගේ ගොයිත්ත එගොතුන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ආල් ඉම්රාන් සූරතුගේ සතේ කන ආයම් මි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා එකලාගේ මි ආයතුගා වහී කරවණි යා අයියුහල්ලසීනා ආමනු إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين إيمان وجميس تكون نوى فيلبون ميهم كتريم بيكت تيابا ميهم كيامم وانما تيابا ميهم إيمان كما فهو أورين تيابا ميهم ني ألون كافرون كمغا رد قرآنته إسلام مفهوغا إيمان مفهوغا එමීහුන්න තබාවෙජ්ජකම වණිනම මානේ කි අහ්ලු කිතාබීන තබාවෙජ්ජකම වණිනම එමීහුන් ඒ රද්දු කුරානෙත තියබෑ මිහුන් කාෆිරුන්ගේ ගොතුගා ඒ හගීගතුගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා නහී කර විනවත එකලාංගේ ශිරුක කුරා මුශ්රිකුන්ගේ حالතකි එව්වස් මුස්ලිමකු එමීහුගේ එමීහෙක්ගේ දීනුගා සාබිතුම නේදේන ඒගොතුන් මියදුගේ විවාහක කියාදුම වෙස් අල්ගොන් මෙන්න ඉගිගෙන් දානේ ඒ කි වෙගෙන්ක हम यह अल्लाह सुब्हानहु व तआला वरम मुहिम्मु इंजारे नुवता वरम मुहिम्मु कमेंग कलांग मी आयतु का बयान करबनी तियबा मीहुंगे इस्लाम दीन तियबा मीहुं ए दूकुफ्फा गोस्दाने मीहुन तबाविज कम बनीनम अदि हम यह ईमान तरिकमुगे मुहिम्मु कं अल्लाह सुब्हानहु व तआला मी आयतु का एबा बयान को देवा कोम्यकस जाहिलिय जमानु का अलगन में वरक गिना अडुवहाने अरबिंगे हालतो इगोई එබෑමීහුන් එමීහුන්ගේ තෙරේගා වරක් ආදාගේ කංකමුගා ආදාගේ කංකමා ගුලිගෙන් එමීහුන්ගේ තෙරේගා හංගුරාමත හංගාෆයි බුරි වර බොඩති හංගුරාමත ෆනර ආහාර වන්දෙන් විහි ආහාර වන්දෙන් ජමලෙක්ගේ මස්සලෑගා නොත අහෙක්ගේ මස්සලෑගා වරන් ආදාගේ කමෙක්ගා විහි ආහාර ෆනර ආහාර වන්දෙන් හංගුරාමත හංගාෆයි බුරි ජාහිලිය zamanuga අරබින්ගේ තෙරේගා හැම යයකුන් එමීහුන්ගේ तेरेगा शिरकु कुरुमा एम्मेहा अल्लाह ताला नहीं कुरे विफाफता वणिकों अल्लाह सुब्हानहु व ताला मी वणी रसूल बेकले नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फनुबवा वही बावालवा फतेब्बा वालवा फकीरित गुरुआ एगोतुं नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकलेगे फानुगे दीन बयान को देबो मफहुगा इस्लाम में वडायगे तिब्बेवी अंसारिया बेकलुंगे तेरें औसा हजरज वन्हागे बेकलुंगे तेरेगा हिगादिया कमेगे वाहकम यन्ननी කොම්මියකස් එබේකලුන් ඉස්ලාම වඩාගෙන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ෆුරි හැමෙන් අලුකම් කරබමුන් ගෙන්දෙවි එද්දුවහකු මිවාගොතකි එමිහුන්නකි ජාහිලිය zamanuga මීගේ කුරින් හංගුරාමතන් ගාෆවා බයින් එමිහුගේ දේතරේගා වර වරුගදෙන් හංගුරාමතන් හිඟාෆවා බයෙන් එයි අවුස්සා හස්රජ් මි දෙවන්හාගේ මීහු කොම්මියකස් ඉස්ලාම් දීනස් එමිහුන්ගේ දෙමෙදුගා සහාබි බේකලුන්ගේ මෙදුගා ඔහුවෙත්තරිකම ලොයිබ්බා කුලුණු උෆෙදිගෙ මිදියේ වරවස් බොඩු නියමත දෙන් එද්දෝක මිවාගතකි යහූදීන්ගේ තෙරේ මීහකු එමීහුන් ඇස් අවුස්සා හස්රජ් වන්හාගේ බයකු තිබි තනෙග්ගා යහූදීන්ගේ තෙරේ මීහකු ඇස් මී ඉෂින්නනි දෙන් ඒ බේකලුන්නන් අඩුයිවේ වර ජාහිලිය zamanuga ආමකුන් අරබින් නොත අලුගොන් මෙන්න ඉගෙන් දාන අරබින් එමීහුන් මීගේ කුරින් නොත ජාහිලිය zamanuga වර වරගදවන එමීහුන් ලෙම්බෑතු කියුම ඒගේ ලෙම්බෑතෙන් එනා මි කියනි මි යහූදි මීහා මීනා මි කියනි ලෙම්බෑත එයි හංගුරාමයාගේ තෙරේගා ඉතුරුන් හිව්වරු නොත අනිකක මලාමෙක්කොන් හෙදි නොත මලාමෙක්කොන් හදා එෆදෑන් බස් බුනුම නුබෑ බස්තර රද්දු කුරුමට්ටක බේනුන් කුරා ලෙම්බෑත මි යහූදි මීහා මීනා මි හදාගොතකි එනා මි ලෙම්බෑතු මි කියනි කියුමුන් ඒගේ තෙරේගා හොරි එකකු මි බුණනි අනිබ්බෑ මීහුන්ගේ දිමාල තිමන්නවෙන් මියවර මා ගදේ නොත මා මොළ ලෙම්බෑත කියා හදමේ එහෙන් බුණෙෆා එනා රද්දු මිදනි එතාගා හොරි අනෙක් ගබීලාය නොත අනි වන්හාගේ මීහුන්න කොම්මියකස් එහෙන් ඉතුරුන් අනික්කාවෙස් අනෙක් වන්හාගේ මීහුන් එකමා මෙදු නොත එකම රද්දු දීෆි
raddu di anikkaves ituran hunuwan fashafi etaage kantatta den etanan evvejje awsa khazraj wanhage mi de gabilage mihuntan evvejje mitana evvuma fahuga emihum mi tayyar wani anikkaves am kuriyeke effadan hanguram kurama miwagutuga e debekadu nakives nota debayakives ei muslimu e debekadu nota deba mihum mi tayyar wani hanguram kurumattaka kanditan nagaf den ewagutuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam ingi wada ganejje mideba mihum hanguram kurankan mioleni nabiyya sallallahu alaihi wasallam nokume wadagen wara oga terikamayakun ekalege faanu mukhatab mi kurawani ya ma'sharal muslimine emmeha muslimun takun neve jahiliya zamanuge gowaluma tiyaba mihun tabawani he nota jahiliya zamanuge kantattaka tiyaba mihun mihar tabawan he tioleni allah subhanahu wa ta'ala tiyaba mihun nan ekalange darumantave wodigen fi hinduga mane ki islam din tiyaba mihun nan allah subhanahu wa ta'ala bawale buma fahugahe adi tiyaba mihunge jahiliya zamanuge emmeha nubakan kan tiyaba mihunge kiban allah subhanahu wa ta'ala ekanka nattawale buma foga tiyaba mihun miharu hanguram koran he anikka tioleni tiyaba mihunge hittawga allah subhanahu wa ta'ala ge loibba kulunu ufeddew mafahuga ekan koran he tioleni tiyaba mihun adi kafarun gotuga emburi daange ama kafarun gotuga tiyaba mihun olunu iru egota rujuwani he tiyaba mihun nabiyya sallallahu alaihi wasallam e debe kalunna e debe mihunna nasehe debbawani den yafahuga e debe kalunna debe mihunna mi igige midani ei hagigatuga shaytanage reevu mekka sobaki ekkada yahudi miha ena seta ishinde ena ege kuriga hingi jahiliya zamanuga hangurama hingi lembatawge terem bayte kiyumun mi hagigatuga mikam feshige midani kommekas sahabi bekalunna mi bekalunna mi handumenetige midani allah subhanahu wa ta'ala ge mativeri niyumai mati den efahuga ebekalun emburi wada gannawani kanditan ellawale buma fahuga ebekalun emburi wada gannawani ekama hitam iskore ebekalunta den allah subhanahu wa ta'ala mi bawa labwani ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan minal ladzina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafiri e imave jemistakun neve foillibunu mihunge terem bayakat tiyaba mihun kiyamam wanama tiyaba mihun iman kama fahu euren tiyaba mihunni alun kafirun kamuga raddu quranate kommiyakas eba mihunna tabawejje kama waninama allah subhanahu wa ta'ala inzaru mi devwani ehem vedanakamuge wahaken algon mena ige midiyai e zamanuga mi adi sahabi bekalu ehmi ma algon me bisnalan jeheba den hama yakun al imran suratuge sateka ibn ayat allah subhanahu wa ta'ala bawa labwani wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fiikum rasuluhu adi allah bawa lebi ayat tiyaba mihunna kiyawa debwaniko adi tiyaba mihunge terega ekalange rasula hunna waniko tiyaba mihun kafiru wani kom fadakun heyye mane ki rasula sallallahu alaihi wasallam ebekalunge meduga nota ebekalunge terega uluvwanikom mikanta hingage midiyai allah subhanahu wa ta'ala ekalange wahi basfuluga ve suwal mikurabwani mihin kihinettoy waambi allah ge deenuga hifatta fi miha dannashe waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim emiha ka sida wegen wa magaka tedumagu libijjekan kashaware mi ayat bawale bani allah subhanahu wa ta'ala al imran suratuge sateka timana ayata hame wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu tiyaba mihun emmen allah ge deenuga hifattash allah ge ronukulu ga ibahi allah ge deenuga gaden hifattash adi wakiwe nugannash kommiyakas mi ayatakum milibigandani waram muhimmu ibarattake adi waram muhimmu filawalutake allah subhanahu wa ta'ala haduma koddevani islam deenuga sawbunkan hitta guligen midiyai jahiliya zamanuga haturum mitivi nuwata talafuluma ararumbuma hanguramatan oti eruga komme bayves emihunnaki emme molu bayek gotuga dawwa koramundiye komme gabilayeki emme warugada gabila kan dekkumattaka adi e gabilayege meduga kame mihaku wakkan kon nuwata allah taala nahi korevi kame koffi kama waninama e difaa kurumattaka e gabila mi masekke kurani nama is islam din as emmennaki hama bayekkan allah subhanahu wa taala
mi ayatawga mi bayan korabane kommeakas mi ayataku libigenda waram muhimmu filawul takan ibave ege terega Allah subhanahu wa ta'ala mi handuma koddevani ekanaange niyumaitawge terem waram mativeri niyumate emme bodu niyumen ei Allah subhanahu wa ta'ala mi duniya mati galgon menna devwa islam din ei emme bodu wegemwa en niyumek kamuga ilmu werin bayan korabani sawbaki algon menna hissi gotun algon menna Allah subhanahu wa ta'ala devwa fa warangalu sihhata nuata maaddi gotun devwa mudala huriha echchakavurem ves agu bodu niyumaten ei islam din e islam din ge islam ka mihege kiban gellige hingajje kama wani nama Allah subhanahu wa ta'ala den emihege kiban evves amale gabulen nukurawwan e islam deenuge sawabun emihege islam kamuge sawabun huriha amale qabul korevi suwaruge wadevene kamuge niyumel libige midani suwaruge wadevene taludendi libige midani islam deenuge sawabun emi ma Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat tawga mi bayan ko devwani ei Allah ta'ala devvi warabbes bodu niyumatek adihama ya ekko eruga arabin ilmerin vidaluwa gotuga arabinge terega mifada hanguramataka mifada kantattan otumuge sawbun evves kame nen emihunge terega nuata evves kame meduriwa kannen emihunge hitta guligen daan namais hama ekani emihunnaki ekate kadege gotuga wegen midiyei islam dinaw maffahuga nabiyya sallallahu alaihi wasallam ekalege fan dina gowalavwa e ekveri kama ekko warugada muslim jamaate nuata warugada muslim ummaten ufedige midiyei islam deenuge sawbu emi malugon menna iba ige komme zamanek gaves alugon menge ekveri kam warugada kurumattaka oin emme warugada hatiyaraki ei islam deenka hama ya ekkon Allah subhanahu wa ta'ala mi ayatuga mi alugon menna handuma koddevwani mi ummata mi handuma koddevwani Allah subhanahu wa ta'ala ge mi deenuga gaden hifettumaki ei waram muhimmu kamekka emme foratama islam mafahuga nuata emme foratama iman kama fahuga den e du kollafi kama wani nama den faharuga e huri minwaran iman terikan naatu edana nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas fula adi guruwanu ge ayatakan algon men balalafi kama wani nama algon men igigen daane iman kama ki ei matiwefa davwa echekka abu bakr siddiq radhiyallahu anhu ge wahaka eggas aswa mi wani ekalege fanu vidalu wani timammen bekalun rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga hunnairu timammen bekalunna waran iman terikam warugada kamuge ihsas takkureve sawbaki Allah subhanahu wa ta'ala ge wahi mi bawalibum midani ade ekalege faanu basfulata bayan ko devwa hikmaituge emme mati kantattan ekalege faanu bayan ko devwani nama istimammen bekalun ahulun gaatan aila gaata gos aila takariya gos aila ge kantattawga mashghulumuge sawbun e iman terikan davwa kan ihsas kureve timammen bekalunna den nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis mi korabani ei waane kameke ehem waane ehem bime mi duniye ga algon me mi jeheni masekke kora namo es emme bodu hitame ki ei e iman kan ekko du kollun islam kan ekko du kollu e duwegen daani iman terikama e mihegge iman terikama meduga faruwa kuda kuram fashafi kama waninam madu madun dashak gos duraddamun ekko netigen daani waram muhimmu filawalen mi ayataw galgon men ba igigende shaytanage masekkataki kobakan enage emme bodu em masekkataki ei muslimunge meduga baababun ufeddu ei ekveri ekkamuga vies de ekverin kamuga vies note ekverin takekkamuga vies demafirin kamuga vies maimba faina daringe meduga kamuga vies shaytanage masekkataki abadues baababun ufeddu ei sawbaki baababun ufedijjekama waninama dem fasehen war fasehen jaha gannan shaytana jaha gannane adihama eya ekko emihen iman terikam balikashi wegenda wagutuga ehi teriwane ehem mihen nuhunnan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge hadis basfulegga mi wani yadullahi ma'al jamaa Allah subhanahu wa ta'ala ge akkulu wani jamaata ekkoshe ehmima jamaatuge muhimmukan algon mennanga ba ingigende mi ayat tawga adi Allah subhanahu wa ta'ala mi ayat tawga mi bayan korabwani wa'tasimu bihablillahi jami'an tiyabami hun ekiga Allah subhanahu wa ta'ala ge deenuga gaden hifahattash emima wakiwegen hunna mihaya enay gata fasehen shaytana ge waswas tan annan fasehen emihegge bola shubuhata wadegen dan deena meduga shakku fedigen dan namais muslim jamaata ekkon ulekama wani nama deenun ekkibawegen diun wai warad durga onnane kame
ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಜಮಾಅತುಗೆ ಮುಹಿಮ್ಮುಕಂ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನ್ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ ಫೊಳೆಗ್ಗಾ ಮಿವಣಿ ಇನ್ನಲ್ ಮುಅ್ಮಿನ ಲಿಲ್ ಮುಅ್ಮಿನಿ ಕಲ್ ಬುನ್ಯಾನ್ ಎಂ ಮೂಮಿನಂ ಅನಿ ಮೂಮಿನಕಂ ಏಯಿ ವರುಗದ ಬಿನಾಯಕೆ ವರುಗದ ಗುಳುಮೆಕೆ ಯಶುದ್ದು ಬಅದುಹು ಬಅದಾ ಏಗೆ ಏಕಕು ಅನಿಕಕ ವರುಗದ ಕಂದೆ ಏಕೆಗ್ಗೆ ಸವಬು ದೆನ್ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನ್ ಏಯಿ ಕಿಹಿನೆಕ್ಕಂ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಾ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಐಪ್ಪುಳು එන් ඉංගිලිතන් අනින් ඉංගිලිතවගේ තෙරිය වද්දවාල බණි මිෆද එකලිෆන් බයන් කොද්ද බණි වරුගද ගුළුමෙක එහෙම බීම හගීගතුගා බෑබෑවුන් උෆෙදුමකි එයි අබද ෂයිතෝනාය අදි කාෆරුන් එදේගොයි එමිහුන් බේනුගා ගොතකි එයි මුස්ලිමුන්ගේ මෙදුගා බෑබෑවුන් උෆෙදු ඒරුන් හගීගතුගා දෙන් ඉතුරකන් දීනුගේ මතීගා සාබිතුමුගේ මා බොඩ උම්මීදෙන් නොන්නාන එෆද බයිගේ මෙදුගයි අලුගොන් මෙන්නයි බයිගේ ගෙන්දේ ಯಹೂದೀನ ನಸೋರಾಯಿಂಗೆ ಹಸದವೆರಿಕ ವಿವಾಹಕ್ಕಾಗವೆಸ್ ಯಹೂದಿಯಕು ಮಸೆಕ್ಕೆಂ ಮಿಕೊರಣಿ ಮುಸ್ಲಿಮ್ಗೆ ತೆರೇಗ ಬ್ಯಾಬಾವಂಗೆ ಫೆದ್ದು ಮಟ್ಟಕ ಎಮಿಹುಂಗೆ ಬೇಣು ಹಗೀಗತುಗ ಎಮಿಹುನ್ನೆ ನುವೆ ರುಹೇಣೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಮುಸ್ಲಿಮೆಂ ಎಕುಯಿ ಎಕೀಗ ಅವಳೇತಂ ಫೆನ್ನಾಗ ಎಮಿಮಾ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲಾಂಗೆ ನಬಿಯ ಎವ್ವೆಸ್ ವಹಿ ಮಿಕೊರವನಿ ವಲನ್ ತರ್ದಾ ಅನ್ಕಲ್ ಯಹೂದ್ ವಲನ್ ನಸಾರಾ ಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಮೆದುಗ ಯಹೂದೀಂ ಬೆಸ್ ಅದಿ ರಸೋರಾಯಿಂ ಬೆಸ್ ನುವೆ ರುಹೇನೆ ಹತ್ತಾ ತತ್ತಬಿಅ ಮಿಲ್ಲತಹುಂ ಎಮೀಹುಂಗೆ ಮಿಲ್ಲತ ತಬಾವಂದೆನ್ ಮೆನುವಿ ಎಮೀಹುಂ ಬೇಣುವಾ ಗೊತಂ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಉಳೇಕಮ ವಡೀನಮ ಎಮೀಹುಂ ರುಹೇನೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ದೇತರೇಗ ಎಹಮಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ ಫೆನಿಗೆನ್ ದಾಣೆ ನಬಿಯಾ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವಡಾಗೆ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಎವ್ವೆಸ್ ಕಮೆ ಹಗೀಗತುಗ ದೀನುಗ ಶರುಯಿ ಗೊತುಂ ಕುರಂಜೆಹೆ ಕಮೆ ಎಮೀಹುಂ ಕುರಾ ಕಮಕ ಎಗ್ಗೆವ್ವಾ ಕಮ ವಣೀನಮ ಏಕಮ ಖಿಲಾಫು ಮನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಇರ್ಷಾದ್ ದೆವ್ವಾ ಫಮಿ ವಣಿ ಏಯ್ ರಂಗಳು ಕಮೆ ಕಮಗ ವಿಯಸ್ ಏಗೆ ಮಿಸಾಲೆಂಗೆ ಆಶೂರಾ ದುವಹುಗ ರೋದಹಿಫು ನಬಿಯ ಮೂಸಾ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಸಲಾಮಿ ಕುರೆ ವಿದ್ವಸೈ ಫಿರೌನ್ಗೆ ಕಿಬೆ ಎಹಮಿಮ ಯಹೂದಿಗೆ ದುವಹುಗ ರೋದಹಿಫನಿ ಹಗೀಗತುಗ ಎದುವಹುಗ ರೋದಹಿಫು ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ಮಾ ಔಲಾಕಂ ಬೊಡುವೆಗೆಂಬೆ ನಮವೆಸ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನ್ ಇರ್ಷಾದ್ ದೆವ್ವಾ ಫಮಿವಣಿ ಎದುವಹುಗೆ ಕುರಿಂ ನೋತ ಎದುವಹುಗೆ ಫಹುಂ ನೋತ ತಿಂದುವಹು ಎಕ್ಕೊ ನುವೈದ್ದಿಹೆಂ ಎಗಾರ ಮಿ ತಿಂದುವಹು ಎಕ್ಕೊ ರೋದಹಿಫುಮ ಎಯ್ ಎಮೀಹುನ್ನ ಖಿಲಾಫು ಮಟ್ಟಕ ಅಬದುವೆಸ್ ಖಿಲಾಫು ಮಟ್ಟಕ ಎಮೀಹುನ್ ಕುರಾ ಗೊತ ಸೀದಾ ಖಿಲಾಫು ಮಟ್ಟಕ ಎಹಮಿಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಇರ್ಷಾದ್ ತೌಗವೆಸ್ ನಬಿ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿ ಆಯತ್ ತೌಗ ಮಿ ಹದುಮ ಕೊದ್ದೆವ್ವನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನ ವರಂ ಮತಿವೆರಿ ವರಂ ಮುಹಿಮ್ಮು ಕಂತತ್ತಕೆ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಇಸ್ಲಾಂ ಕಮಕಿ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನಂ ಎಕಲ್ ಲಿಬುಮ ಫಹುಗ ಎ ಗೆಲ್ಲಿಗೆನ್ ದಿಯಾಮ ಇಹುಸಾಸ್ ಕುರೆವೇಣಿ ಎಯ್ ಕಿಹಾ ವರೆಗ್ಗೆ ನಿಯಮತೆಕ್ಕ ಎಬ್ಬಾ ಫಹರು ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆಂಗೆ ಇನ್ಸಾನುನ್ನಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾಗೆ ನಿಯಮತ್ತ ಗಿನ ಕುರೆವ್ವೀಮ ಅಳ್ಗೊಂಡ್ ಮೆನ್ನಂ ಹಂದಾನೆತಿಗೆಂದೆ ಗಿನ ದುವಹು ಎ ನಿಯಮತ್ತವಗೆ ತೆರೇಗ ಉಳೆಂ ಫೆಶೀಮ ಹಂದಾನೆತಿಗೆಂದೆ ಏಗೆ ಅಗು ವಜನ್ ಕುರನ್ನೇಂಗೆ ಎಹಮಿಮೆ ನೂಂತೋ ಹುರಿಹಾ ಇನ್ಸಾನುಗೆ ಬಪ್ಪಗೆ ವಾಹಕ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿವನಿ ಆದಮ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂಗೆ ವಾಹಕ ವರ ಫುರಿಹ ಮೆ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಾಫ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದೆವ್ವಿ ನಿಯಮತ್ತ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ಬಂಡುಹಾ ಹುಣು ಕಮೆ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ಉಂದಗುಲೆ ದಿರಿಯುಳೆಂ ಉಂದಗುಲೆಂ ಎವ್ವೆಸ್ ಕಹಲ ಎಕಹಲ ಕಮೆ ಮೆದುವರಿಯ ನುವಾಣೆ ವರಂ ಆರಾಮು ದಿರಿಯುಳು ಮೆ ಸುವರುಗೆ ಏಗ ದಿರಿಯುಳೆಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಮಿಲ ಹಟ್ಟವಣಿ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನ ಹವ್ವಾ ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಂ ಮಿ ಹುರಿಹಾ ನಿಯಮತ್ತಕೆಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ದೆವ್ವುಮ ಫಹುಗಾ ಎಮ್ಮೆ ಕಮೆ ಎಕಲಾಂಗೆ ಮಿ ಮನಾ ಕುರವ್ವಣಿ ಗಹಕ ಕ್ಯಾರಿಯು ಎಮ್ಮೆ ಕಮೆ ಇ ಹುರಿಹಾ ನಿಯಮತ್ತಕೆ ದೆವ್ವುಮ ಫಹುಗೈಸ್ ನಮೈಸ್ ತೋಹಾ ಸೂರತುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಬಯಾನ್ ಕುರವ್ವಣಿ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನ್ ಹಂದುಮ ಫುಳು ನೆತಿಗೆನ್ ದಿಯ ಕಮ ಎ ನಿಯಮತ್ತಂ ಎ ಉಂ ಹಾ ಬ್ಯಾವರ್ ನಿಯಮತ್ತ ಲಿಬುನು ವಿರುಸ್ ಹಂದುಮ ಫುಳು ನೆತಿ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನು ಎ ಗಹುಂ ಫರಿಕ್ಕುಳುವಣಿ ಕೊಮ್ಯಕಸ್ ಮಿಫದ ವಾಹಕತ ಕಿ ಮಿ ಅಳುಗಣ್ ಮೆಂ ಎಯಾ ಮೆದುಗ ಇಬ್ರನ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರಂಜೆ ತದಬ್ಬುರ್ ಕುರಂಜೆ ಆಯತ್ ಏರುಂ ಹಗೀಗತುಗ ಅಳುಗಣ್ ಮೆಂಗೆ ಈಮಾನ್ ತೆರಿಕಂ ವರುಗದೆ ಅಳುಗಣ್ ಮೆಂ ಮಿ ದೀ ಮತಿಗ ಸಾಬಿತು ವೆಗೆಂದಾಣೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲಾಂಗೆ ನಿಯಮತ್ತವಗೆ ತೆರೆಂ ಎಮ್ಮೆ ಮತಿವೆರಿ ನಿಯಮಂ ಎಯಿ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ಎಡ್ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ್ ನೆತಿಗೆನ್ ಗೊಸ್ವಿಕಮ ವಣೀನಮ ಅಳುಗಣ್ ಮೆನ್ ಇಹುಸಾಸ್ ಕುರೆವೇಣಿ ಏಗೆ ಮತಿವೆರಿಕ ಅದಿ ಕಿಯಾಮೆತ್ ದುವಹುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲಾಂಗೆ ಫತುಗ ಬಯಾನ್ ಕುರವಣಿ ರುಬಮಾ ಯವದ್ದುಲ್ ಲಜೀನ ಕಫರು ಲೌ ಕಾನು ಮುಸ್ಲಿಮೀನ್ ಕಾಫರು ಮೀಹಾ ಎದುವಹುಂ ಏನ ಹಿತಂ ಅರಾಣೆ ಮುಸ್ಲಿಮೆ ಕಮುಗಾತಿ ಮಣ್ಣ ವೀನಮೆ ಎದುವಹುಂ ಹಿತಂ ಅರಾಣೆ ನಮೈಸ್ ಎದುವಹುಂ ಹಿತಂ ಎರುಮಕುಂ
evves faada en qur'an duwahin ei emvima algon mennan Allah subhanahu wa ta'ala mifada ayat bayan korawwa fa miwani algon menge dimmatiga sabitwe ekalange ikhlas terikama ekkum alukanko algon menge jamaata ki ei ekiga masekke kurumattaka labwa fa jamaat ekkam bayan koddevu mattaka dua eki mifada algon mennan Allah subhanahu wa ta'ala minbar koddebun adi algon menge amal tawga Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq lebun wa subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.